Ne var orada? Oo. Gel hadi keçileri göreceğiz. Koş. Koş. Bu tarafta keçiler. Bu taraftalar. Koş. Aman hava gördün mü Parla? Koş. Dur cebine koy önce elindekini. Elindekini cebine koy. Bak cebin burada. Cebine koy. Koy cebine. Hadi. Hava git bak. Gözlüğümü gördün mü sen? Gözlüğümü gördün mü? Neyi? Gözlüğümü. Ne oldu? Gel Parla gel hadi sev. Teşekkür ederim. Sen gözlüğümü gördün mü? Görmedi. Hiçbirimiz gözlüğünü görmedik. Gözlüğünü ben masaya götürdüm. Anneme ver. Umaya soruyor. Biraz kıskanabiliyor. Umay. Umay. Oma cici yap sadece, tamam mı anneciğim? Anneciğim ya. Молодец, Пони. Дай ручки. Hayır. Hadi gidelim keçilere bakalım. Hadi gel bak. Hadi anneciğim. Yeter rahatsız ettiniz. Bu kadar yetermiş. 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 Hadi koşun. Keçilere gidelim. Keçilere gidelim. Teşekkür ederim. Şeyi aldın mı? Yeşillikleri. Hı? Burada. Cebine koy onu anneciğim. Ne oldu? Umay hadi gel. Koş. Koş keçilere gideceğiz. Koş koş bak. Çıkmıyor mu dışarı? Dışarı çıkın da veririz kız. Çıkarmıyorlar mıymış? Hani çıkartıyordum da. Sandı gece de değil ama. Al Parla. Al ver. Al keçilere bak. Umay da var bak. Aman. Al ver Umar. Al sen de ver. Parla al anneciğim. Al bunları ver Parla. Hep aynısını ver, başkalarına da ver. Sen mi veriyorsun? Umay ah. O Parla burada da var bak, bunlara da ver. Al Umay ot verme bunu ver ha kız. Bunu at. Ha. Benimkini de çeksene. Çekiyorum beraber çekiyorum onları. Al Parla al. Al Umar. Sen de al. Al. Al al. Yiyor. Al Parla. Hadi otur abi arabaya. Arabaya otur. Allah öyle elini ısırırlar korkma. Al Parla. Al. Otur abi.
Parla. Parla. Senle. Parla. Sümeyra. Duyuyor musun? Ben de. Dikkat et eline ama, tamam mı? Ben de. Al parla. Kavga çıktı. Güneşle de oynayın. Hani restoranda falan geziyordu ortalıkta bunlar. Bu kadar var. Aha. Ver misin bana da? Ver parla. Ay hasta olmuşum ay. Çeksene parlayı. Bana da ver. Al. Evet, hadi şimdi bunu ver. Hayır, dur. Ha, çok koyduk. Ancak tabaktakini koymuşlar bence. Güzel gideriz. Aa, şuradalar da var. Ama şimdi buranın olayı falan düşecek ezer değil miydi? Bunları bırakmaları değil miydi? Evet. Aa, orada da var herhalde. Alo. Orada yavrular var herhalde. Hmm. Bu tarafa gidelim. Kızlar gelin bu tarafa gidelim bir. Umay. Diyorlar mı? Hadi buna. Yukarıdan ver. Yukarıdan ver. Ağzına al bak. Bunlar çekebilir ama sizi. Yok, hiç rüzgar yok. Sizin orada var mı? Umay o neydi? Söyle bakayım ne bunlar? Parla. Ne bunlar? Parla, bunlar nasıl ne? Gıgıdak. Umay bunun adı ne? Tavuk. Söyle bakayım tavuk. Aa, tavus kuşu var. Umay, bak burada tavus kuşu var. Bak bak. Gördün mü Umay? Ne bu? Gel gel gel. Mayno değil anneciğim bunlar. Evet. Tavus kuşu. Hayvanlar aleminde de hep süslü olan erkek, farkında mısın? Süslü olan, gösterişli olan hep erkek. Ama yine kadınlara kur yapıyorum. Bak. Ne yaptı? Ne yaptı? Tık etti. Tık etti. Acıdı mı? Dalga geçme kız hayvanla. Adrenalinden zevk alıyor bunlar. Bakın ne yapın biliyor musunuz? Kızlar, bak buradaki yeşillikleri toplayın, şeye verelim, keçilere verelim, gelin. Gelin şunları toplayın. Bak bunları toplayın, keçilere verelim. Evet, topla bunları, topla. Hadi Parla, sana topla. Hayır, keçilere götüreceğiz Umay.
Onları da yerden hepsini toplayın. Keçilere götürelim. Al Parla bak burada da var bak. Bakın burada da var. Hadi bakalım toplayın. Keçilere götürelim. Gel Parla buraya gel sen de. Bak sen de Parla oraya git. Sen de oraya git Parla. Sen de onları topla. Hadi toplayın. Onları topla. Hepsi. Birkaç tane al oradan Parla. Umay bak öndekilerini al. Yerdekileri al bak. Şunları da al. Hı, topla bunları. Hadi gidelim meylere verelim bunları. Koşun keçilere gidelim. Gel Umay keçiler buradaydı. Aa geldi. Gel gel. Gel Umay. Keçi. Evet. Al sen çek de ben şey yaptırayım onlara. Hoppa. Alın gençler bak yeşil. Ah. Bak. Çek ama uzak. Sen de. Parla bak burada. Bunu al bunu. Bunu al. Bak bunu. Al Parla. Al yemyeşil. Dur ona ben o doymuş. Ben bunlara yeşil bulayım biraz. Buyurun bunun nalları yeşil. Zaten yapraklar onun hep kahvaltısı hem de yemeği. Nasıl Umay? Yapma düşersin. Şöyle oturabilirsin. Bak. Aha Umay sana çiçek gelmiş Umay. Umay. Bak Parla sana çiçek getirmiş. Bak.
Bak Parla sana çiçek getirmiş. Parla da otursun mu yanına? Sallayayım sizi biraz. İnecek mi? Kakaya. Sen mi bineceksin? Hemen. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Umay ne yapıyorsunuz? Neden yapıyorsunuz onu? Gülüşe bak Allah aşkına. Nasıl eğleniyorlar. Her seferinde farklı yerden kullanıyorlar. Aynı yerden değil. İşleri uzmanları işte. Çok eğleniyorlar ama. Ya ne yapıyorsunuz siz be? Toprak da beğenemiyorlar. Bakalım bakalım. Bak bak bak. Bak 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 bak. Ha, abi size yem verecek. Bekleyin orada. Açalım. Elini geriye. Kapat böyle ellerini. Sen de kapat. Hadi at böyle içeri. Ver. İçeri atın. Bak böyle. Ha. Teşekkür ederiz. Alın buradan. Buradan alıp atabilirsiniz. Al. İçinden al. Avuçundan al. Umay gibi al sen de. Bak Umay nasıl alıyor bak izle. Bak böyle al. Hadi sen de al. Heh. At içeri. İçeri at. İçeri at. Umay kafana atmışsın ha. Aç. Aç elini. At bitti. Kızım hep kafana atmışsın. Çırp Umay çırp. Geçti mi arkası? Keçilerin oraya gidelim mi?
Bak görüyor musun? Bak. Parla böyle. Götünün korkusunda. Umay. Oh. Bak bir de ayarla bunu. Ne yapıyorsun Umay? İyi ki doğdu. Umay yaparlar. İyi ki doğdun Umay. Anne gel bizim anneciğim. Cem keçileri koş. Hadi gel. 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 Ne yapıyorsun? Koş Umay koş sen de koş koş. Koş hadi koş. Baba nasıl oynuyor karnında? Gördün mü nasıl oynuyor karnında? Senin karnında. Koş Umay koş. Video çekiyordu. Bir yere doğru çekiyor bunu da. Anılarımda abinin şaka olmasını istemem. Bak keçiler gitti öyle koşuyor görüyor musun? Temkinli. Parla yapma. Bırak kızımı özgür bırak. Rahat rahat. Küçük bir tane var efendim dışarıda bırakıyoruz. Tamam. Alamam ben şu an kucağıma seni. Gel. Oraya şey koyuyorlar yem. Gördün mü keçileri?